Ya, dapat lagi 1 ekor. Ini ikan lais ya, masih kecil, mantap. Dapat lagi 1 ekor. Lanjut.
Tarik terus. 3 ekor. Jadi ini dia ya, hasil mancing kita kali ini Mas Bro, cuman 3 ekor. Yang penting kita syukuri aja ya, mungkin ya rezekinya cuma segini ya. Jadi mungkin kalau besok kita mancing lagi dapat banyak lagi, yang penting disyukuri. Mantap.